Dah nampak tarang nan ka lampu. Oh, pokok kadang jadi penyakit lo kalau nak tahu.